getting the game, it's one of my NCC licorice, and now I'm going to part of the final scene with Ronnie, I guess. Okay, now as you can see, in the tier 1, the meter bar drop faster, yeah. At mood level 1, I mean. So I think I'm going to tier 1 here. And start with this. Okay. Okay, I think this is the right way, yeah. So I'm going to spam talk about partner here until the meter rise high. The meter still not drop, so it's nice. Okay, I'm going slowly here. Okay, it's going to happy. So let's back to tier 2. Okay, it's not drop. Okay, it's drop. Oh, it's a tier 3, damn it. Let's check again. Okay, it's not drop actually. Oh, it's drop. Okay, so I accidentally click in the tier 3, yeah. So let's just focus on talk about work this time. Maybe. And talk about battle. Oh, it's drop. So well, I think talk about work. I think it's high. And then switch over to talk about battle to finish it. Yeah, cluster, nice. So we repeat the same, okay. Now it's the right side. Then battle, should be left side. Yeah, correct. Okay, before. Got it. Excited. And let's do the same again. Talk about work. Talk about work again. Then switch on to the talk about battle. Okay, got it. So we are done. Let's finish it. Okay, we are done. And quite easy. Very easy. And the thing is already triggered. The mode, at mode level 3, Ronnie is very easy. But in the level 1 and level 2, you need to be careful because her interaction meter could be dropped. So well, I'm going to rest after Ronnie. I think Ronnie will not take a long time, yeah, because Nisi is fast to race with. That's why I'm choosing to do the pillow talk with Ronnie first before we engaging the dragon, I think. いいですよ。いいですよ。 I already unlocked and done with Asuna, Lifa, Sinon, Fanatio, Sortilena, and Seta. Today mission is remove a defensive formation. You can choose against a defense tank piece or even the head of a violent clan, or you can choose the turtle at the forte upline. It's a very efficient way if you want. Okay, very easy. We are ready to fight. Only Asuna so far I found is very difficult to deal with. Hehehe
Wow, the mod doesn't, the bar doesn't drop. Wow. ないですか。なあ、大丈夫。よし。やっぱり寒いじゃないですか。もう風邪でもひいたら大変ですから、毛布かけてください。はい、ちゃんと首まで毛布がかぶって隙間がないようにしましょう。ああ、ありがとう。なんだかロニエってお母さんみたいだな。そうですか。なあ、さっき毛布をかけて、おまけに毛布に隙間ができないように優しく叩いてくれただろ。なんだか俺の母さんも昔そんな風にしてくれたなって思い出してさ。お母さんなんてなんだか恥ずかしいですね。恥ずかしがることなんてないと思うけど、ロニエって子供の扱いに慣れてたりするのか？そうですね。もしかしたら弟をこうして寝かしつけてあげてたので、その時の名残かもしれません。へえ、ロニエには弟がいるのか。どんな子なんだ？やんちゃで手のかかる子です。でも可愛いんですよ。そうなんだ。いつか会ってみたいな。ぜひそうしてあげてください。剣術を見せてあげたら喜ぶと思います。おう、任せてくれ。それはそうと。なあロニエ、俺って弟みたいかな？いえ、そんなことないです。先輩は先輩なので。さっきのは体が冷えちゃダメだと思っただけですよ。さすがに先輩と弟は重ならないですよ。でもお世話を焼きたくなるって意味では近いかもしれないですね。確かにロニエは学院時代から今でもいろいろと身の回りの世話をしてくれるよな。ご迷惑でしたか？いや、そんなことないさ。むしろ助かってるよ。喜んでいただけているならよかったです。これからも精一杯お世話させていただきますね。なあ、よろしく頼む。あ、この辺りちゃんと毛布がかかっていませんでした。ちょっと待ってくださいね。少し上にかぶさりますけど、お気になさらないでください。それでは失礼します。ロニエの体温が、いや、それよりあのロニエ、いろいろとそのまずい気がするんだけど。え、まずいって何が？胸が当たってで、そのなんかごめん。Finish like that. Very well. Short story. Okay, let's
see the final scene with Roninya. Then I have a essay after this, maybe the next video after I beat the dragon. Yeah. Resurrected dragon. Okay, it's very easy now to engaging a heart to heart because you don't need to be in the. なるほど. That's a pen position. なるほど. Like before, yeah, it's a really helpful. なるほど. As you can see at the level 1, Roni is a little bit shy. Okay, see if it fails. Okay, it's going to fun at least. Okay, now I'm going to back to tier 1 here. Still a one person, yeah, the same person, and you don't need to rest because you can talk multiple times with a one person, but you cannot talk with a two person a day. Yeah, within a day, so you need to rest if you want to talk. For example, you already talk with Asuna, and then you want to talk about with Xenon. Then you better rest for a day before you attempt to talk with Xenon, or the share pet option won't appear. That's the mechanism. And also for Silica and Panatio, you need to carry them from outside, yeah, from inside like this. This is only for the other character except Panatio and also Silica. Panatio and Silica must be from outside to inside. Okay, and then, yep. Okay, we are going to do the same trick again. We talk about the world. We will spam the talk about world first. Until the meter high on the right side. You can see. And we will press talk about battle. それではキリト先輩、本日も記憶の
確認を。Okay, this is last scene with Ronnie, I guess. Ronnie, もしかして眠いのか？いや疲れてるんだろ。今日の討伐は大変だったからな。疲れたなんて言っていられません。先輩の記憶のことだって大切な仕事ですから。これまでだっていろんな話をしてくれたじゃないか。もう十分確認できたよ。ロニエのおかげで俺のロニエに関する記憶には抜けがないって分かったんだ。だから無理をする必要はないよ。でも、それに俺と話したせいでロニエが休めなくなるんならその方が心配だ。だから今はまず休もうぜ。そうですか。それではお言葉に甘えて失礼します。あ、おやすみ。とはいえ俺も疲れたな。一緒に休むか。どれくらい寝てたんだろう。ロニエはもう起きてるのか。それにしてもなんだか胸が重いような。ロニエの頭が乗ってる。やっぱり相当疲れてるんだろうな。ロニエの寝相が乱れてるのもそのせいか。さて、もう一眠り。先輩。おはよう、ロニエ。ごめん、起こしちゃったかな。そんなに謝らなくてもいいよ。まだ寝ててもいいんだぞ。いえ、このようなことをしてしまって。ロニエにはいつもお世話になってばっかりだからさ、たまには俺にも支えさせてくれ。それなら少しだけわがままを言ってもいいですか。なあ、遠慮しなくていいからな。ではお言葉に甘えて、もう少しこのままでいさせてください。これはその決して変なことを考えているわけではなく、今日は冷えるのでこうしているととても暖かくて、それに先輩のそばにいるととても安心するんです。もちろんいいよ、ロニエ。俺で暖かくなってくれ。ありがとうございます、キリタ先輩。Wow, that's a final scene with Ronnie. Okay. Okay, now it's done, and then I'm going to, well, need to bring my stronger team here, yeah, strongest team, yeah.For the final rally with this chapter 4, I guess, in the Western Ravine. So I unlock seven character already, Asuna, then Lifa, then Sinon, then Seita, Manatio, and Ronnie. Oh, six. Six. Okay, it's fine, six. It's nice also.And I got a lot of more. See here. Okay, Liana also already, so 7. Well, only we have, oh yeah, Alice. Okay, Yukio, Alice, Helka, and DC. 4, and then 5 is Linel. 6 is Medina.
7 Silica, 8 is Lisbeth, because Riona doesn't have anything. Yeah, and that's why I haven't used Riona also, yeah. Okay, so, well, we don't get anything to do here. Oh, we got, Kadim. I can go to Kadim and finish the quest with Kadim. I already collect enough Basil and enough, what is it? Dama desu. Not Basil, yeah, what is it? Spinek and also Arigato. Galleon. Ano. しょうがないな。うん。どうも。Okay, what the hell? どうも。Okay, so どうも。He's done, I think, for now. I don't know in the next chapter where Kadim troubling us again. And you can see this is possibly still annoying here. Still have it. Okay, so only three quests remain here. The first one is need to obtain the blue dye. Okay, and then Rosemary Leaf and Blue Stone, and also this one, share intel with Medina, and also this Reinforced Ore, and also this Pussy Chef, okay, and the rest is already done. So I don't carry over a lot of mission for to the next chapter. So let's go now to the Western Ravine to wake up the dragon here. Well, we cannot go from there, so we cannot. We need to go from Philip Mateus as usual. Okay, so this is, I think, we'll be beginning the final. The same, yeah, with this previous chapter. In the chapter 1, we are doing the final in the top of the cathedral against the Pontifex or the Administrator. And then on chapter 2, we are done the last fight against the giant in the Southern Corridor. And then on the third chapter, we done in the Old Norlangat Castle against the Resurrected Empress Kayode. And now, we are going to face the dragon at the end of this chapter 4 in the Western Ravine. So I think the next chapter will be at the last area of the Aster Violet Isperian. The east side of this underworld, because this underworld is divided into four areas: north, east, west, and south. Okay, so now we don't have anything to do, anything else to do, we just need to wake up the dragon and the Western Ravine here, because everything already done, only few quests left, which is undoable at this time because I don't have the ingredient. Or you can do the field, the steel small field subquest if you want to get more bluestone. But I think I'm going to finish with this chapter first to unlock more side quests, maybe if it's any. Okay, and also there's another head of violent clan, yeah. Wow, it's very dangerous one, and we need to go across that, yeah. We need to go across that, which is not fun. Okay, there's my whiff. Okay, this whiff only used for a certain thing only, yeah, for me. My whip is not strong. Going back to Blessing Iron here. Now we need to go by this end, steel end, very dangerous one. Very strong. And now we are at the area now. Okay, there's a Stalina crab. We can avoid them if we don't want. Also, there's an information chest, yeah. What is grabbing the information chest? Okay, there's an Asuna one. Asuna Wayfarer there. Very nice. Okay. Well, I can get the information, I think, for Water Spider level 62. Oh.
Switch weapon with the one button. Yeah, this is not very nice. Okay. And there's the flap. The final safe area before we are going to the last battle here. Okay, I'm already safe, so yeah, let's go. Well, let's see if katana is enough, yeah, or I need to use a one hand sword to deal with this dragon. So another cutscene will be appeared, yeah. This is the second layer, I guess. Ima no koe tte mashiu nanka no hi janai. Minna, keikai shiro. Kirito ku. Okay, the dragon is coming. なんだ、今までに見てきた魔獣とは明らかに違う。有無を言わせず数形を抱かせる仕様、これが、ああ、守護竜だ。何時だ、いかなる理由があってこの地へ足を踏み入れた。人間の言葉を。俺たちは雷を止めるためにここへ来たんだ。原因はあんただろう。すぐに雷を止めてくれ。雷を止める？なぜだ。決まっているだろう。雷によって多くの人たちが被害に遭っている。人々だけではありません。獣や植物も。このままでは落雷で何もかも焼き払われてしまいます。だから何なのだと我は問うている。この大地とそこに住まうあらゆる生命は我バレントールの所有物に過ぎる。故に我の下す選択はこの土地における摂理に等しい。落雷もその一つ。
何者をも異を唱えてはならぬ。それじゃ僕たちはどうすれば。決まっておろう。焼かれよ。それが我の選択に対する何時らのすべきことだ。そんな、あなたは人々から崇められ、そして人々を守る存在なんでしょう。だから銀紫蘭の槍を人々に与えたんじゃないのですか。銀紫蘭の槍、そうか、それを使いこの峡谷へと入ったのだな。確かに我はあの槍を貴様ら小さき者どもへと与えた。だが今になって分かった。あの選択こそが我の犯した最大の過ちであったと。過ちなんかじゃない。あんたは間違いなく人々の守護者だったはずだ。守護者だと？このバレントールをくだらぬ役割で呼ぶな。我はこの地の支配者なのだ。守護ではない。我は所有物の維持を繰り返したに過ぎる。だがそれも過去のこと。我は過ちを正す。あんたの目的は一体何だ。この地を、生命を再び我の支配下に置き、正しい状態へと戻す。そのためにこそ雷が必要なのだ。破壊によって異譜と進歩を生み出す。それこそが我の選択なのだ。そんなことはさせない。たとえあんたが守護竜だろうと、支配欲のためだけに命を好き勝手に扱う奴を許すわけにはいかない。その自意識こそが何じゃ種族の欠点なんだ。大いなる力による絶対的な支配、それこそが秩序を形成するのだ。さあ小さき者どもよ、覚悟は良いか。その過当な命を消し炭へと変えてやろう。Thank you.
また貴様らは奪うのか。この地は我のもの。支配すべきはこのバレントール。誰も奪いはしないさ。ここに住む人たちはあんたが偉大であることを忘れてなんていないからな。それはこの地に住む人にもらったんだ。何でも雷が落ちた木をお守りとして使う風習があるとかでさ。これはあんたへ崇拝と雷への畏怖が残り、きちんと人々に受け継がれている証拠だ。そんな人たちをあんたはまだ苦しめようとするのか。小さき者どもよ、何時らは常にそうであったな。自然の最悪に抗いながらも時に崇拝し、我を恐れると同時に雷を美しきものと称す。まったく理解しがたい種族故に我は何時ら人間に惹かれたのだ。我をはじめとするあらゆる動植物、神獣さえもが持ち得ぬたくましき生命の輝きを持つ人間、それを守ることが我の誇り。そうまで言うのなら、なぜ人間を苦しめて支配しようとするんだ。言ったであろう、大いなる力による絶対的な支配こそが秩序を形成すると。一時の苦痛などさまつな問題でしかない。そこまで言い切るのなら、なぜ雷を町や村に落とさなかったんだ。無論それも考えた。完全なる支配のため直接人間に手を下そうと。だがそれを試みる段階になるたびに、我の中にある何かが
それを拒否した。いや、正確には我の中にかつてはあった何かがそれを拒否したのだ。かつてあったもの、それは一体？わからぬ。だがそれでよい。支配を果たせず、こうして小さき者どもに敗北した今、我に介護の念は一つもない。抱くのはただ不思議なほどの安堵。なんだ？あなた、なぜ？竜とはこうも脆弱な存在だったのでしょうか。舞台装置としては派手な割に随分と失望させてくれます。期待外れもいいところならまあいい。わずかながら時間を稼いでくれたことですし。バレントールは敗北を認めていた。なんでとどめを刺したんだ？逆に聞きますが、なぜ生かす必要があるのです？全ての生命には等しく幕引きの瞬間が存在する。それに浅ましい動物風情が人語を話すなど、最高司祭様への冒涜だとは思いませんか？冒涜？一体何を言ってるんだ？聞くところによると、この守護竜とやらは妙な知能を持ったがゆえに、遠い過去に最高司祭様を罵ったそうです。この卑しく無価値な肉の塊がこれ以上人化にとどまり続けていても意味がない。妙な理屈はいい。ここに来た目的を教えろ。目的？はて、何のことでしょう。お前はこれまで整合騎士にディープフリーズを使い、カラントで拘束してきた。目的は何だ？お前ごときの滞在人に答える必要などありません。それじゃあ無理やりにでも答えてもらう。以前会った時に分かったでしょ。あなたの剣は私には届きません。そんなことやってみないと分からないだろう。今度こそお前を斬る。ではどうぞ好きに試してください。Battle is against this guy. ほら、言ったでしょう。所詮あなたの剣は私の真意の盾を破るには至らないのです。とはいえ、邪魔をされれば困る。真なる盾にあなたのお相手を務めてもらいましょう。それではどうぞ旧友との再会を楽しまれるといい。救世主様、そして許されざる滞在人よ。待て！エディナ！私は神を導く救世主としてお前を止めてみせる。我が生涯最初で最後の友よ。ここで決着としよう。本気なのか？冒険者たちよ、決して私とこの者の対決に手は出すな。だが他の反逆者たちが先に進むことを何があろうと許すな。いいな？はい、メディナ様。
メディナ殿。分かった、メディナがその気なら俺も本気で行くぜ。 Okay, we are facing Medina now. アルキノスケの名にかけて必ず倒せ。よし、ジェネレートサーマルエレメント、よし。ジェネレートアンブラエレメント、そう誓ったんだ。
トルミナスエレメントディスチャージ。ドルミナスエレメントディスチャージ。
調子に乗るな。
で決める。負けてたまるか。メディナ、お前は一体何のために戦ってるんだ。最高司祭様を復活させ、オルティナノスケの汚名を返上する。私に残された最後の希望、私の存在意義はただそれだけだ。本当にそれだけがメディナの存在意義なのか。そのためにメディナは冒険者も何もかも犠牲にするのか。そうだ。だから私はお前ですらどうなってもいいんだ。くそ、なぜ届かない。私は所詮欠陥品ということか。違う、欠陥品だからじゃない。今のメディナが本当の目的を見失っているからだ。私は何も見失ってなどいない。学院に入った時から、父を失ったあの時から、私は何も変わっていない。私は冒険者たちと共に必ずやオルティナノスケの汚名を注いでみせる。だがそれは皆の方針ではない。彼らは私が接触したことで従っているだけ。彼らの目的、それは私に触れられることで書き換わる。今の彼らは私に従う人形も同然。自分の意志と目的を忘れ、ただひたすら私に奉仕しているのだ。疑う感情すら失って、今だって自分の意志で行動しているわけではない。ただ戦いに手を出すなという指令を守っているだけ。彼らの意志は私の目的と同じものとなる。だが私の本当の目的は、私が目的を達成するためにしていることを。犠牲を厭わず行動する、それが間違いだと説教を垂れるというのか。笑わせるな。私は滞在人であるお前を倒さなければならない。お前にあの花を切らせるわけにはいかない。メディナ、キリトは大罪に倒さなければ、オルティナノスキに未来はない。メディナ、本当にすごいな。私の意志など、この男と過ごした時間も何もかももはや関係ない。大切なのはただ一つだ。なぜ邪魔をするなと言ったはずだ。その人は新聖術の詠唱を始めていました。
攻撃ならばメディナ様に当たっていたかもしれません。そんなことは理由にならない。お前は私に歯向かうのか。一体なぜだ。命令したのにどうして逆らう。私はあなたの友達だからです。友達なら友達になってくれ。思えば同性の友達などできたことがなかったからな。友達ですね。わかりました、救世主様。私とあなたは今から友達です。そうだ、あの時は命令ではなく皆にお願いをしていた。いつしかそれが命令になり、そしてメディナ、まだ間に合うぜ。何がだ。メディナが本当にしたいことは一体何なんだ。こんな風に人を利用して何かをつかみ取ることなのか。メディナが本当に望むことは。私の本当に望むこと、それは望むように生きなさい、メディナ。私は家のことなんてどうだっていいんだ。お前が望むように生きてさえくれればそれでいい。そんなのとっくに分かってる。自分が何を望んでいるかなんて。でも許されるはずがない。今さら本当に大切なものを選ぶなんてできるはずがない。あなたに謝りたいことがあります。いえ、これは私がずっと言いそびれていたことです。一体何です。ルーリットの村の一件であなたを一方的に問い詰めてしまった。私はあなたが抱える苦しみには寄り添えませんでした。そして彼らの認識を変え、命令で従わせるあなたを一方的な悪だと決めつけてしまった。あなたから見れば確かにその通りです。私は自分が完全に正しいとは今や思わない。ええ、人は皆同じです。誰しもが自分の正義に従っているのみであり、完全に正しくはない。アリス様。聖号騎士である私にも確かに失ったものがあり、犯した罪があるのです。後悔していることもある。真実を知らぬまま人の意志に従って戦い続け、救うべき弱き人を救えなかった過去もある。そうして失ったものを取り戻すことも、過去の罪を消すことも、もう二度とできはしません。あなたが罪を犯した。そんなはずはない。いいえ、私もメディナ殿と同じ一人の少女なのです。友と過ごす時間に喜び、自らの過ちを悔やんで涙することもある。それでも私は自分が守りたいと願うもの、そして自分の力ではこの世界に抵抗できない人々のために戦うと決めました。それが大いなる力を与えられた聖号騎士としての使命であり、何より私自身が望むことであると気づいたためです。あなたを守った少女は本当にあなたを慕っているようでした。あなたもまた仲間や友人と大切な絆を築いたのでしょう。でもそれは昔あなたが言ったように本心などではない。みんな私の力でそう思い込んでいるだけです。確かに昔はそう思いました。でも今は違います。あなたには打ち明けます。どうか他の聖号騎士には内密にしてください。何？ルーリットの村にあるおてんばな少女がいました。彼女は
神聖術師見習いとして勉強に励む日々を送っていた。毎日親友の少年たちにお弁当をたっぷり作って持っていき、二人と一緒に遊べる安息日を何よりも楽しみにしていました。ですがある日、少女はとある罪を犯してしまい、それが原因でセントラルカセドラルへと連行された。そんな、禁忌目録を破ったというのですか？ええ。そして少女は最高司祭様に大切な記憶を奪われ、新たな人間に生まれ変わることを強いられました。それがアリス・シンセシス・サーティ。最高司祭様に作られた甚大な力を持つ聖号騎士という名の兵器、つまり今の私です。え、私はだからこそあなたの接触を見たとき、違う人間に作り変えられた自分と冒険者たちを重ねてしまった。故にあなたの行動を咎めてしまったのかもしれません。私こそそんなことも知らず、あなたにひどい言葉をかけてしまった。いいえ、それに私はあなたと関わったことで、より自分を見つめることができた。偽りの人格と行動理念を植え付け、大切な記憶を抹消する。その儀式の残酷さは計り知れません。ですが聖号騎士の身にならなければ、出会えなかった人たちや得られなかった絆、失った代わりに手に入れたものもある。私はこの魂がたとえ作られたものであっても、今の人格を否定したくない。そんなことは取るに足らない小さなことです。あなたは最高司祭様を許すというのですか？大切な思い出も自分という存在も奪われたというのに。ええ、私が過ごした時間、記憶、気づいた絆は作られた偽りなどではない。それを否定することは聖号騎士という存在そのものを否定することです。今の自分を受け入れるからですか？ええ、だから私はあなたのことももう一方的には否定しない。あなたもあなたが信じる者のために戦えばいい。それがあなたの正義であり望みならば、その時はお互いの正義のために正々堂々と戦いましょう、メディナ・オルディナノス殿。私の正義、私の望み。メディナ、俺はメディナとまたもう一度一緒に歩きたいよ。キリト、メディナがそれを望まないなら強要はできない。でも俺はやっぱり諦めたくないんだ。メディナは大切な仲間だ。今も信じてる。本当にバカなやつ。なのになぜお前は私の望みを理解しているんだ？私の望み、それは加盟を取り戻すことでも、偽りの軍勢を率いて称賛されることでもない。お前からの信頼を受けて共に戦うことだったんだ。なんだこの轟音。なぜこんなにも地面が揺れて。おそらく最高司祭様の生命の源が揃ったのだろう。どういうことだ？私たちはカラントの身をカセドラルの秘匿領域に収めていた。あれは最高司祭様のために集めた新勢力が満ちていっている証拠だ。クソ、だがどうしようもできないし、今シェータだ。メディナ、悪い、通してくれないか？敗北したのだから従わざるを得ないな。みんな開けてやってくれ。Well, ありがとう、メディナ。それからさ、
やっぱりメディナの件すごかったぜ。久しぶりに立ち会いできて嬉しかった。のんきなことを。お前は本当にムカつく英雄だ。Finish here. There's still something back in the Western Ravine.